Bakhana swkang kograo. Bakhana koglai ano sapho. Bo to hamjwk thangjak koi phango. Lai yo ani bakhana kogo. Thainai ha mo solom kok khokjak mo aro abar achai manse. Hai bono chakri pora o thikna nai rwha. Thikna nai rwui khwrwi howui bithi phubdi mwtwi tengkhe daro. Haini hinwi ochai twlangwi bithi phubha chwng. Tobo hamya. Hai bini pore tamo bwsak kwsom kwsom kapha. Bothok bothok le okha o. Hai bono aro aba chwng pora kha, chakri pora sara wngya, twi kwlwngnai mwtai rwdi, twi chokdi, twi chokha wngya. Bai khora twlang hospital o, o koi phang twi abo khlai ang lingkhoi. Uro rang solok biyano, uro kachano, so ari kacha oi twlangjaha. Bo twi tongba aswk satta keha, phiroi hojaha. Hai Santri Bazar twlang di no. Ang rang tama bai. Sirbo tongha, sirbo tongha, satta keha tongha. Santri Bazar twlang ha pore. Ek hapta tongba sirbo. Siro tongbo mani man ya rang kwrwi. Thwi dadi hwno. O, abo doro twlang di no. Chwng tanglai. Lai jaga to ba to jaga bo besi bang ya ani. Bono phalha. Dobo kaya. E tahalai. Ai nai ma tong haple chwng. Auro. Thani thamani thang songmaya, ba songmaya, aro phirwi ma phaiya chwng. Oni don phaiya. Ta boido rwngwi ma tongo si boido bai bo. Ek mas kanai ha boido. Ek mas ka ha. Pus mas ni tamang mas hote. Tamang ang. 2 bosor kaha pura. Taklai bai. De semani sini. 2 bosor. 2 bosor pura. Emne aste aste uni bai ako bai 2 bosor twi ka ple. Sudu bekereng sao ni sako ha pore halai. Oyo ani bekereng sao sudu bekereng sao bekereng sao. Ar mo ha saya pho sudu bekereng pho. Si bekereng sate sate ta halai kalai tha. Ekdom se bacha ma diya. Nije bo bacha ma ya nije sungsa thai. Nije bacha rwi swi rwi thai. Bamwi tilang o baire thani halai. Ang bai tilang ang tainai doi. Hospital je Santri Bazar jora tilang ma. Hai boti tongnai de na ang tongbo ya rang kwrwi ni. Rang to nangnai. Bithi parai the nangnai, thwi parai the nangnai. Ang boro manthai. Twi ma phaya halai chwng, chwng mangnwi bura bai. Masa tham, masa bwrwi thanglai mani. No, no, bwthai khwibi sigano, nai ang no twi phaya khali. Sidino. Jaga bo phalini ha, jaga phali bo kadiya halai. Acha mwnang yani borok no. Tama khlai ang marwk thai. Tama khlai ang larwk thai bono chinta. Bini bagwi ma sakho manse nongno, ma lingkho manse ha. Hai labano osubida halai. Gari rijak se i joran se 1000, 1500 bijao. Tao Riang para tongnai si joran se. Lai yani bar khlai gra di, bacha gra di. O man se o Dilbari bo wngnai ha. Nini rugi bo wngnai ha. Sudu bal thai chwng. Aswk jorani bipod se iro chwng. Gya chwng. Lama kwrwini bai le. Mane mano riya phle. Ta bono. Saijo hindi. Saijo biphle chwng bo aro. Saijo kwsa. Saijo kwsa naijo. Chwng lai phari madiya aro chwng buthai halai buthathai nao saijo riya halai bo tongthai. Thwithai bwle tong aro. Thwithai, aswkno ani. Bini bai keha bo kwrwi de hindi. Bini bai keha bo kwrwi de. Bini bai keha bo, obo 10 tiya, obo 20 tiya, obo 20 tiya rwnai kwrwi ha de. Bono ang ma sao. Gorib bwsa, sudu bolong wako ha bai. Bolong wako ha tanwi, o tangnai bo bura saktwi. Bwsarok bo joto bini nong kha ha. Ang bo bono naisai tong halai. Bo wa tanwi rang juar tiyano. Bono chadi chani, hati berema bo dui musudui chani. Lao buidon nurumani. A buido bai nwng hamgra halai se. E ongmai. Ang tama budi khlai ang. Bono keha rang khang ubo kosa bo. Nai de nai mano. Hinwi ma hwnmani se ha. Modo. Kaijak ja, umle bwsa. Kaijak ja, bwsai to. Bwsa, bwsa kainai. Bwsai halai kuai phangni. Phainai tabok. Ta lama phai dong. O buido twi phai. Buido bo bongni para ansi kuai phang. Aro le kwrwi ani lai ros kwrwi ha. Ang jeha nai buthai holai bo hothai. Halai sorkar kosa chwng saijok khlai ya halai. Khlai halai bo ang bajar rwmanai. Ai ang bajar rwmaya ta bono. Ang srai saha. Ai thui thai se mulai. Bajar ya halai. Obita Tripura. Gobindra. Obo he Tripura no. Chwng ta khlai se marwk thai ang mono, omono hol bai sabai chinta. Borok twi achuk khabo. Last rok no tang achuk mane achuk bo chadiya. Khilam sa bo yang bekre le kri ha hanlai. Chachi chajiya. Sukti kriya.